Duit 2 juta. Ya, lah. Aku ngomong sama supir lah, biarin lah. Aduh, bentar lah. Bang, mobil kan 5 juta ya? Iya. Ya ada duit nih 2 juta dulu, Bang. Karena kan susah banget mintanya warga, ya. Besok, atau bagaimana urusannya kalau begitu kita udah nyampe sini, duit sampai kurang, saya nggak mau tahu. Yang penting saya 5 juta, 5 juta, saya tetap 5 juta. Nanti saya pertanggungjawaban ke pos bagaimana saya kalau gini gitu. Boro-boro buat saya uang rokok uang itu, duit ini aja kurang, gimana setornya? Gimana Pak RT? Saya bilang kalau gitu. Gimana bisa lah, baru ada duit 2 juta ini. Ya, aduh gimana ya Pak RT? Saya bingung juga pertanggungjawaban saya sebagai supir ke sana ke pool. Sekarang begini aja dah Pak RT. Ya. Saya kasih solusinya. Cobalah ke Pak RT ke warganya. Bilang tolong dimintain lagi. Karena ini sore juga saya harus setor. Waktunya memang harus seharian segitu 5 juta. Pak RT tolong dah keluarganya dimintain lagi. Ya udah kalau gitu ya. Iya, kalau gitu silakan gitu aja, Pak. Ya, bentar lagi ya. Iya. Ya gimana urusan RT kayak gitu? Tahu kagak ada duit, kagak beres belum apa udah mesen bis aja jalan itu tinggal jajak katanya. Waduh, gimana pertanggungjawaban, pusing saya sama full nih ke bos. Kesel banget gue main ini. Lebaran dari jauh-jauh hari dari Arab, gue pengen jalan-jalan kayak orang-orang begitu mau ke pantai. Mengapa bapaknya nyari duit? Dipakai mancing. Bukannya ngebayar tur. Gue pengen kayak orang-orang gitu mau berenang. Aduh. Enak pun gitu rasanya, rumahnya adem banget gitu, kalau di pantai mah. Ngomel. Rasa Allah, udah orang pergi. Ngomel mulu, pusing gua. Emang udah tahun orang dapat duit. Masih ribut. Ngomong apa itu bapak lo? Enak banget ya. Bongan punya duit dipakai mancing. Bukannya bayar tur dulu. Nah lo, maksud gue mau begini kemarin. Itu gue punya duit, gue pakai lomba mancing, ada yang ngajak lomba. Gue pikir lu bakal menang gue, katanya kalah gue. Udah pusing banget. Ini ngomong-ngomong bodoh kemana ini isinya? Tua mah tuh, menang ora juga mancing tuh. Makanya kalau punya duit tuh buru-buru bayarkan. Orang tahu tuh golok bawa kemana tahu tuh. Lah, ngomel mulu, mending gue pergi ke Empang lah. Itu sih ke Empang melulu. Katanya orang punya duit. Mancing baik itu jadinya mah. Bodoh lah, mau dimasakin, duitnya kagak ada. Waduh, gimana gua ngomongnya ya? Malah mintain keluarga kagak dapet dong ini. Untuk 2 juta, 2 juta juga nih. Udah lah, biar lah, pokoknya lah. Aduh bang, susah nih mintain duit sama warga bang. Malah duit 2 juta ini. Aduh, bagaimana ya? Nanti saya bisa urusannya diomelin habis-habisan sama bos saya. Ini pula saya cari kerjaan di sini buat mempanin istri saya, anak saya. Ini bisa dipecat saya, bagaimana urusannya? Bagaimana tuh gimana duit 2 juta? Mau mintain warga susah banget. Ya udah segini aja teh lah kalau memang begitu mah. Sekarang kan sehari itu kan 5 juta. Lah sekarang adanya duit cuman 2 juta nih. 2 juta duitnya. Akhirnya lebih baik saya mendingan setengah hari aja dah. Kita setengah hari, udah warganya suruh naik aja ke bis, kita pulang aja dah. Kalau gitu caranya mah. Mana ya warga saya? Yaudahlah, saya turun ya. Ya. Udah, gitu aja teh lah. Ya. Pusing saya kalau begini mah udah. Udahlah, mending sebentar lagi udah pulang lagi we udah. Ngapain lama-lama di sini? Waduh, dapat ini duit, Mak. Terus gimana? Sekarang kan mobil mau dipakai nih. Yaudah, jam segini aja lah. Ayo. Ya udah, 12. Ayo. Cari pada pulang. Yaudah, boleh saya ya. Yaudah, ya. Bu Ibu, ayo bangun. Kita pulang setengah hari doang, nggak nyampe sore. Mobilnya dipakai katanya. Yuk. Ayo, gimana sih Bu, itu panitia katanya mau pulang sore, gimana sih? RT kemana RT? Iya, katanya lagi nemuin sama anaknya. Tanggung jawab dong, jangan begitu. Perjanjian jam 5 sore. Iya, mobilnya mau dipakai. Ini panitia nggak bener nih, besok-besok nggak usah ngajak-ngajak. Iya. Ayo kita bubar. Bangun. Pulang. Duduk ini. Makanya. Besok-besok jangan begitu ya. Ya. Pulang, pulang. Nah, ayo sekarang bubar dulu. Ayo, balik, balik. Mari, Pak. Itu warnanya. Pulang lah. Pengen ngeganggu gua aja lu. Boleh pusing. Mobil lu dipakai. Lu gimana sih? Kalau mobil dicatat segala jemput mobil dipakai, lu gimana sih lu? Kan lu? Makanya teh, gua udah bilang kalau orang susah boleh jangan diajak pelesiran. Ini kan dapat duit juga kan? Iya. Pulang aja nih. Pulang dulu. Ikutin lu. Gua mandi juga belum. Masuk, plek kabur ini. Jadi panitia lagi itu, teh.